Baru gue lanjutin ceritanya. Gantian, kamu yang mijit. Ogah, gua kagak bisa mijit. Gak bisa apa gak mau? Mau lanjutin gak ceritanya? Pijitan lo gak enak. Gua aja. Lang, diambil Udin. Nggak tahu juga, tapi bisa iya. Terus? Ya, daripada pulang nggak pakai sendal, saya ambil aja yang ada. Udin juga lu. Nah, kalau di lembaga permasyarakatan belajar keterampilan, buat apaan? Begini, Udin kan masuk penjara. Tadi kata lu lembaga permasyarakatan. Nih, kan masuk ke lembaga permasyarakatan karena jadi maling. Nah, dia jadi maling kan gara-gara nggak punya kerjaan. Nah, kalau dia punya keterampilan, dia bisa punya kerjaan. Bisa kerja di bengkel atau buka bengkel sendiri. Buka bengkel kan butuh modal. Udin kagak punya duit. Modal dari mana? Ya itu urusan Udin. Kenapa jadi lo yang pusing? Terusin ceritanya. Warga yang lagi ronda sibuk ngomongin Udin. Emang ngomongin Udin ini sambil nyuci perabotan? Pakai sibuk segala. Itu gaya bahasa aja, nggak usah dikomentarin. Kita kan lagi ronda. Masa ngobrol aja? Iya nih. Ya udah, kita keliling. Jangan sampai kejadian. Ntar kita enak-enakan ngobrol, ada rumah yang disetren Udin. Kita semua jalan nih. Iya dong, biar kompak. Yang jaga pos ronda siapa? Kagak usah dijagain, Udin kagak bakalan maling pos ronda. Terus apaan? Ceritanya. Tunggu. Tunggu apaan? Tunggu Udinnya bangun. Lu mau cerita besok paginya? Kagak, malam itu juga. Maksudnya masih malam tapi Udin udah bangun? Mau ngapain? Gue kagak nanyain pundak lo, Tato, Udin. Gue tahu, tapi kagak enak kalau cerita sambil ngerasain pundak gue pegel. Lo mau dipijit? Bisa. Lo bisa kan? Pijitin dia, biar ceritanya terusin, cepetan. Nah, tadi kan dia mimpi mancing, terus dapet ikan hiu. Dia kaget, terus dia bangun. Emang mancingnya di laut? Di kali. Kok ada ikan hiu? Ya, namanya juga mimpi. Udin bingung, nggak tahu mesti ngapain. Mau tidur lagi, ngantuknya udah hilang. Udin masuk lagi ke kamar, terus kebangunin istrinya. Nah, ini dia. Kenapa? Bakalan seru nih. Cuman bangunin istri aja kok dibilang seru. Lu kagak ngerti sih. Ceritanya mau terusin kagak nih? Terusin. Sri. Bangun. Apa? Anak kecil nggak boleh denger nih. Emangnya kenapa? Ini mau cerita anu kan? Apaan? Ya itu. Apaan sih? Ini, anu, itu. Masa lu kagak ngerti? Anak, anu, itunya mau diterusin kagak? Ya mau. Ini yang gue tunggu dari tadi. Oke, kita balik lagi ke kamarnya si Udin. Sri. Ada. Sri. Iya. Minta duit 1.000. Buat apa? Beli rokok. Hah, dia minta duit buat beli rokok. Kirain mau ngapain? Makanya otak lo jangan ngeres. Ngeres. Emangnya lantai belum disapu? Terus gimana kelanjutannya? Terusin mijitnya, baru gue lanjutin ceritanya. Gantian, kamu yang mijit. Ogah, gue kagak bisa mijit. Gak bisa apa gak mau? Mau dilanjutin gak ceritanya? Pijitan lo gak enak. Lu aja. Hah? Kirain Mas Udin udah gak ngerokok. Waktu di lapas Mas emang gak pernah ngerokok. Kok sekarang ngerokok lagi? Lo mau? Itu juga kalau kamu kasih uang. Emangnya sekarang jam berapa sih? Jam 2 kurang. Jam segini mana ada warung yang buka? Di pinggir jalan pasti ada. 1.000 aja. Ada. Tapi kalau ada 2.000 nggak apa-apa. Udin sebenarnya udah lama nggak ngerokok. Semenjak dia masuk penjara. Di sono nggak ada tukang rokok. Kalau ada, itu rokok yang berhasil diselundupin ke penjara. Terus dijual diem-diem. Udin nggak bisa beli. Soalnya harganya kan mahal. Lagian Udin emang nggak pegang duit sama sekali. Kok bisa diselundupin? Petugas penjara kan nggak banyak. Nggak sebanding sama jumlah orang yang di penjara. Yang namanya penyelundup, biar cuman rokok yang diselundupin, pasti terus mikir buat manfaatin kelengahan petugas. Kalau udah jadi barang selundupan, berarti mahal. Iya. Kalau tapi yang jaga tidur sambil duduk. Iseng amat tidur sambil duduk. Kenapa nggak rebahan aja sih? Ya terserah dia. Bang. Bang. Rokoknya diketeng nggak? Diketeng, rokok apa? Apa aja. Kalau ada yang 1.000 bisa dapat 2. Cuma dapat sebatang. Kalau mau 2 batang, 1.000-annya selembar lagi. Yang bangun jam segitu bukan cuman Udin sama tukang rokok yang dibangunin sama Udin. Yang ronda kan? Kalau yang ngeronda mah bukan bangun, emang kagak tidur. Terus siapa? Haji Kodir. Bangunin Bu Haji? Kagak. Dia mau beli rokok juga kan? Bukan. Mau ngapain? Jam segitu dia emang suka bangun. Mau sholat tahajud. Saya juga sering bangun tengah malam. Tahajud juga. Buang air kecil. Maling! Haji Kodir ngelawan. Haji Kodir juga manusia biasa. Iye, tahu. Dia ngelawan apa kagak? Boro-boro. Dia ciut. Apalagi malingnya pakai pisau belati. Ngeri. Terus? Maling! Kok nggak jadi? Kan udah keburu ketahuan. Kayaknya ada yang teriak maling. Iya. Kayak dari sebelah sana. Yuk, ayo, yuk. Hah, itu maling. Itu maling. Dia pasti lari ke rumahnya. Rumahnya. Dia pasti si Udin. Ayo, Udin. Ayo, maling. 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 Kenapa nih? Kenapa lo? Memangnya Udin malingnya? Gebukin! Entar dulu, jangan di sini. Kita bawa ke pos. Kok Udin nggak ngebela diri? Cuma kalau dia ngotot, warga bakalan lebih beringas. Kayak kiri aja beringas. Kiri itu apa? Anjing. Bahasa apaan tuh? Bahasa ngkong gua. Kirain bahasa Indonesia. Ngkong gua juga orang Indonesia, selamat. Berarti kiri itu bahasa Indonesia juga. Bukan. Kok jadi ngeributin Kirik? Bukan ngeributin, gue cuma ngejelasin. Kalau cuma ngejelasin, nggak usah ngotot gitu dong. Siapa yang ngotot? Kalau bukan ngotot, itu apaan dong? Gonggong.